No nii, tere tulemast uude FIFA videosse. Probleemid, räägin ennem läbi, mis juhtus. Juhtus nimelt see, et ma panin kogemata esimeses episoodis siis juba panin, või nagu esimeses episoodis oli määratud juba kõik see FIFA karjeer mul tuksi minema, sellepärast, et ma panin disable summer transfer window. Küll aga nüüd, ma alustasin otsast peale, ma olen teinud nüüd siiamaani ära, et mul on käes Xadas, nii nagu me plaanisime. Mul ei ole mängitud ühtegi liigamängu veel ja ühtegi kappi, ma teen need kiirelt ära ja ma arvan, tuleb siuke mängude rohke episood. Et praegu mehed on väsinud, sest tulid just sellelt turnamentilt, mis oli siis enne, nagu pre-season turnament. Ja kahjuks läks nii hea. Kahjuks läks nii, et munustasin selle, või noh, õigemini oli peaga, ma ise ei saanud ka täpselt aru, nagu disable first summer transfer window, ma ei tea, mida ma mõtlesin tol hetkel, ausalt ma ei tea, mida ma mõtlesin. Aga nüüd see on selles mõttes lahendatud ju korras, et me saame edasi vaadata, mis toimub, meil on uued, meil on täiesti uued eesmärgid, need eesmärgid muutusid. Põhimõtteliselt peame 4 youth playerit võtma ja panema nad senior tiimi, samal hooajal, kui me need scoutisime, ehk siis nagu praegu ja peame mängima vähemalt 20. Matchis nagu, jah, nad võivad olla isegi, nad võivad isegi pingilt peale tulla. Väga, väga uskumatu. Siis peame vähemalt 50% mängima, või nendab, 50% enda kodumängurist peab olema läbi müüdud või välja müüdud. Jah. Siis EFL Championship peame automaatse promotioni saama. Reach the round of 32, okei, okay, Emirates Cup. Ja peame klubi väärtust tõstma 50%. Proovime selle ära teha ja loodame, et meid lahti ei lasta ausalt. Praegu mul on olemas selline mängija nagu Xadas. Ma sain ta täiesti kätte, täiesti olemas siin. Normaalne hakkab tegutsema ja hakkab asju tegema. Nüüd... Ma vaatan player developmenti alt siin, panen eelmise sessiooni peale ja vahetan siin selle venna ära. Panen tema asemel siis uue vennaks Xadase. Panen ta hard dribbling possession ja asju tegema. Aga simuleidime ära ja vaatame, mis sellest saab. Ei ole paha. Nii, okei. Okay. Tuleks tegelikult praegu vaadata veel mängijaid. Ma olen nagu any position. Vaatame attackereid, kus meil kedagi on scoutida. Right winger mul on täiesti olemas. Isenesest mul oleks vaja mingit väravvahti. Mul on vaja ausalt väravvahti. Ma uurin hetkeks. Näete, Bruno Xadase siin ära võtnud juba. Goalkeeper. Kedagi sellest mõistliku ja Portugalist peaks võtma tegelikult või nagu sealt liiga nossist, sest tegelikult seal on väga odavad palgad. Seal nagu tasub vaadata praegu väga. Paneme transfer listed ka ja paneme, vaatame, vanus on savi. Vaatame lihtsalt, mida pakutakse. No players found või? Okei. Kedagi ole transfer listed, vaatame siis niimoodi. Opa, näed, juba tuleb. Aga ma hakkan siin juba... Normaalne. Ma hakkan siit juba uurima siis vaikselt, et... Iker Casillas. Oh my god, ta veids on nii väike. Ma toon Iker Casillas endal klubisse, kui ma saan. Kes veel mingid vanad tegelased on? Ma vaatan järjest, ma hakkan siin scoutima. Wow, ta palk oli väga madal. Okei, uskumatu. Kes veel mingid vanad mängijad on, las ma mõtlen. No Ibra ei kannata tuua. Teda ei ole vist ammu. Keda veel kannatab tuua? Ausalt mul ei tule praegu pähe ühtegi. Ma vaatan praegu. Lähme näiteks Liga Santander. Keda mul veel vaja oleks? Ma vaatan kesk välja. Ei, tipurünnet on vaja mingit kõva venda, lihtsalt mingit jõhkramat piisti lihtsalt. Mingi haigem tipurünne peaks olema, jah.
kui ma saaks Ikerga Silase värava, see oleks nagu hea, sest ta ajab hooaja ilusti ära. Vaatame, any nationality on savi. Position striker. Kindlalt. Oi, mida ma teen? Jube. Striker ja... Vaatame, lihtsalt vaatame, mis ta pakub mulle. Aduris, okei, okay, ta veits on palju. Adrian on raudselt kallis, Paco Alcacer ei taha tulla, ma arvan. Alcacer! Carlos Paca. Kallis, ja veits on ka jumala palju, ma ei saa tuua. Oh, issand, Benzemaad elus. Mohamed Sakar Boulia. Emenike! Ma panen Emenike endal shortlisti, see on hea. Emenike, aga ma ei saa kedagi, miks ma ei saa, okei, okay, mul on täis praegu need. Okei, okay, me vaatame pärast Santanderist edasi, normaalne, see on väga vägev. Okei, okay, meil on ikka veel, nagu liiga hakkas otsast peale, sellepärast, et ausalt, see läks jamaks see, et ma panin Disable First Summer Transfer Window, et see segab asju ära. Aga me saame hakkama. I promise you, me saame hakkama. Antke andeks mulle. Et kogu need neli episoodi olid mul filmitud kõik ühe jooksul, sellepärast ka nagu katid vahepeal. Et ma loodan, et tullu ei ole sellest, et lihtsalt näete ikkagi ju mängus, mis toimub. Nii, okei. Okay. Praegust läheb hästi. Jansson, Xadas, see on... Meil tuleb raske hooaeg. Ma olen selles nii kindel, et siin saab raske andmine olema. Huvitav. Ei ole kappi, ei ole mitte midagi. Ah, näed, Carabao Cup tuleb. Okei. Okay. Vaatame, mida see... Vaatame, kas nüüd äkki saame otsida, sest ma ei kujuta ettegi, mis valesti läks, miks ma ei saanud ennem. Stuff busy. Huvitav, kas ma toon ära mingi Belgiast, mingi scouti venna, kes otsib, sest see on natukene jama. Nagu... Ta otsib mulle Belgiast mängijaid. Nagu okei, okay, ma ütlen, midagi halba siin oleks. Wow. Aga lihtsalt mul ei ole vaja praegu. Ehk siis ma panen Manage Scout ja Recall. Tule tagasi. Venemaalt otsib isegi mulle tegelasi nii, et nagu... Või ole paha. Venemaal on ka päris odavad palgad. Ma olen jumala kindel selles. Oleg Ivanov, kas sa taha tulla minu klubisse? Ma ei tea. Leader of Men. Käm ka veel või? Oleg Ivanov. No ma proovin, ma vaatan, kuidas ta välja näeb, ma panen, et teda scoutitaks ja ma panen ka nendele kuttidele, kes praegu mul siin selle searchi all on, ma panen neile ka otsima, et nad vaataks, kui, et scout vaataks üle, kui kõva vend on. Tšeko on Real Madridi ostetud, mida kuradit, mis keemid, aga keda ma tassin vaarata siin, aha see Emenike oli ja. Või ta on mul juba lükatud. Jaa, okei, okay, ma pean Emeniket hakkama scoutima paremini. Luis Muriel. Munir. Rodrigo. Loik Remi. No arvan, neil on suured palgad miski pärast. Okei. Okay. Alustame rahulikult. Vaatame praegu, mis mul räägib siin see Global Transfer Network. Vale asi. Siin tuleb tagasi. Mis tema tegi? Okei, okay, ma hakkan removeima neid, sest mul ei ole vaja vaata. Ma hakkan vaatama järjest. Ei taha. Mm-mm. Ei ole vaja. Mm-mm. Ei. Ma usun, et mul keskele vaja on tegelikult. Keskele praegu ei ole vaja. Las ta scoutib, mingi noor poiss, äkki hakkab midagi, me ei tea kunagi, mis võib juhtuda. Aga vaatame, kes selle Emenike enda peale võttis, et 2 days remaining, okei. Okay. Ma tassin, Casillas on mul seal haabis, okei. Okay. Okei, okay, ma lähen, panen scoutima Emenikete, sest kui me Emenike saame, nagu tähtsin see, et ma selle hooajaga saaksin meid ilusti üles ehitada. Release clause on 11,5 milli vä. Oota. Vale asi.
Show actions, ei. Remove from shortlist. Davai, approach to buy, Iker Casillas. Mr. Tomato Beret, nice to see you. Thank you for coming. Let's get started, shall we? No nii. Transfer fee. Pakun Casillasele, kuna ta on legend. 2,5. Loodan, et see ei ole mõnitus. Ma loodan, et see ei ole mõnitus. Ja submit. What? Oh my god, okei. Mul ei ole rahagi nii palju ju. Mida ma tegin? Ma just keerasin ka Siljase selle vekki, sest mul ei ole ju... Okei, mõtleme. Ma mõtlesin, mul on raha. Antke andeks. Remove ja propose new transfer fee. 3,7. Ei. Advance ja add sell on close ja sa saad 5%. Okei. Okay. Ja olemas. Olemas. Okei, okay. Ma ei tea, ma sain ka Siljaseme nagu, aga mul ei ole raha. Mul ei ole lihtsalt raha. Ma loodan, et mul see finances ajab läbi praegu. Budget. Oh, okei, okay, mul oli küll raha. Mul oli väga palju raha. Okei, okay, nad on nõus ka Siljase mulle müüma, mis on nagu väga hea uudis. Nüüd lihtsalt tuleb ka Siljase endale saada. Casillast! Ma saan Casillase Leeds Unitedisse, kas te kujutate ette või? Ja me tuleme Iker... Oh, mees on siin, mees on jõudnud. Accept. Nii. Contract length. Jaa, sobib. 1 year. Accept. Jaa. Jaa. Huvitav, et see kord nagu ründab tema meid. Signing bonus 55 tonni. Nalja teete või? Counter. Ma counterin. 55 tonni ma ei ole nõustal andma. Ma annan sulle. Wage hakkad sina Casillas saama... 12 tonni ja signing bonus, ei, wage 13 tonni ja signing bonus sa küll nii palju ei saa, 25, rohkem ma ei saa sul anda, et offer, davai. Okei, okay, Casillas noogutab, see tundub vist hea, ma loodan. No nii. Ma counterin 50 tonni. Iga sent loeb. Osso roisk. Läks liiga paljuks. What? Ah, minu iga. Jaa, okei. Okay. 50 tonni. Jaa. Ah. Kuradi põikpäised. Ma olen nõus, okei. Okay. Olemas. Casillas igetas seal, no. Pulli vend, no. Okei, okay, väga hea, meil on Casillas, Iker Casillas on olemas klubis ja nüüd... Oh my god, ma olen natuke happy, sest me saime just 80 rated venna endale. Oh, me saime 80 rated venna endale lihtsalt, holy shit, Iker Casillas. Nice, me saime vana tegi endale, nice, Iker Casillas, okei. Okay. Nüüd tuleb lihtsalt Emenike. Palju mul raha on? Mul peab jääma rahaga selle jaoks, et osta neid noori. Okei. Okay. Ma saaks lubada endale mingi 2 millise venna.
kui ta oleks odav reaalselt. Ma vaatan kahe päeva pärast tulevad need transferi värgid lahti, et praegu siis ja okei, okay, tulid loan offer Peacock Farellile. Kuule, see on väga hea ju. See on väga hea, kui teda tahetakse. Blackburn Rover tahab ka. Jaa, davai, accept offer. Nõus. Okei, okay. Peacock Farellas läheb loanile, sest suhtes, ta, nagu meil on, mul on olemas varu värav vaht, vaata. Okei, okay. 60. Huvitav, et Iker Casillas on parema reitinguga, aga nagu ma ei tea, ma ei saa aru, kuidas Casillasel niimoodi oppas praegu tegelikult nagu väga. Okei, okay. Või minul oppas tähendab. Marco Asensio oleks Chelsea'sse 71 milliga. Päris uskumatu vend. Okei, okay. Load previous session. Xadas, Roof, Vieira ja Jansson sobib. Vot, päris kõva madin, et meil ka Siljase saime kätte. Oh, see Jansson läheb hulluks, ta on 77 reited. Varsti ta tahab minna ka, mul on sõike tunne. Me küll ostsime ta see hooaeg, aga mul on sõike tunne, et ta tahab edasi siit liikuda varsti, kui ta niimoodi jätkab. No. Rejected. Läbirääkimised läksid haapuks. Okei, okay, 71 reited mingi... Okei, okay, lähme vaatame, kas me saame Suleiman Abdullah. Kas me saame ta? Ja siis äkki paneks kahe ründaja peale, teeks tiimi ümber, sest mul on kaks CDM-i, mul see ei meeldi. Mul see absoluutselt ei meeldi. Aga lähme rääkima Transfer Hubi Abdullahiga. Ja Approach Dubai, palju mul raha on? 3,6. Ma vahetan ta kellegi vastu ära. Jaa. Davai. Ja me võime laenule ka tegelikult võtta mängijad ju. Tähtis on, et me see hooaeg saaks premmi. Okei, okay, läheb lahti siis. Okei, okay, player swap backi. Striker. Ta on 18-aastane, ma annan Tyler Robertsi. Oota. But we are looking in... Ah, right winger. Okei. Okay. Of a rather player. Nagu see on 3,7 milli, ma ei hakka teda ära andma. Ta on mul striker ikkagi. Ma võin anda selle, venna. Selle. Ta on sõike... Nii. We'd only consider swapping for a in a player plus cash deal. What? Kus mu raha on? Holy hell! Miks nii palju? 2,5. 2,5. 2,5. Noh. Miks ta 4 milli tahtis? 4 milli mingi venna eest lihtsalt. Davai 2,5. End. Ei, ma ei saa. Täiesti uskumatu. Oh my hell. Tahtis 4 milli täiesti saada. See läks halvasti, see läks hapuks võits. Ja. Mul on tegelikult kaks ründajat olemas. Selles mõttes ma saaks formatsiooni teha ümber. Ikkagi neliga... Mul jääb keskelt tühi auk, mul ei meeldi see. Okei, okay, see kannatab tegelikult väga hästi. Hernandez, Saisi asemel Saisi jääb keskele, Roof on tipus. Philips ja Vieira keskele saadas paremal. Okei, okay, see on hea. Katsetame, vaatame, kuidas see Roofi kombinatsioon töötab tegelikult. Selles mõttes, et ta võib päris heaks osutuda, aga Siljas on ikkagi väravasi. Jaa, ma saveind ära. Nii, okei. Okay. Aga ma arvan, et selline ongi meie praegune mitmes episood siis, viies vist, jah. Et päris kõva oli, päris vägev selles mõttes, et võtame hästi rahulikult seda siit maalt, jah. Võtame hästi rahulikult. Ja ma arvan, et kannatab tegelikult ära teha küll, et tuleb natukene vaeva näha. Tuleb osta tegelikult mängijaid, tuleb hoida pidevalt silma peal enda tiimil, et nad korralikult mängisid. Ja tavai, järgmine episood, näeme. Tsau!